konektar kan radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Iko-konektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hoo-ha! Diyos marhay na aldaw po sa tuya man gabos na mga nag-iriba-iba, nagsarabay-sabay man po na sa programang Tingog kan Banwaan. Sunamumuya man po na magdiretsong magdangog. Welcome po, asin salamat kan sa indong pagdiretso man kan pag-antabay. Ngunyan pong Martes 27 na po kan bulan ni Hunyo taon 2023. Ang pagrespetar mi sa lambang miyembro kan familia kasabayan na pagpagirumdom sa nasa paghampang niya to kan kasiributan na sin kaaldawon. Ang mahal na Diyos dapat permitang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday sa mga nagsiselebrar ngunyan, siyempre kan kaaldawan, kompleanyo. Nag-imbitar man po kami na mag-iriba-iba kita sa kudalas 10:30 nin udto sa programa na Tingog kan Banwaan sa paagi kan informasyones na minaburutwa dyan sa luwas. Katuwang taang news team sa pangingenot ni News Madi ko yan ni Chief Reporter Field Commander Pading Jimmy Nasalita, and yaon siyempre tarabang-tabang kumpadreng Alarmario, kumpadreng Jomar Bien, siyempre katabang si Ans Galero, sagkod si Joshua Bino, Ecstasy, Extano, Ecstasy, sa Manibela sa Mobile. Anya po dyan nakasarabay-sabay mi si Henry Mata, ang samuyang mata sa kalsada. Sa control technical yaon dyan June Napolis, siya po ang sakuyang kapartner tanganing madangog nindo. Iyan po nasa indong naantabayanan sa mga speakers. Nagbubutwang tanog po sa speakers kan sa indong radyo sa AM band region wide. Sa newsroom an sa tuya pong malalauman si News Director Mardela, siya po ang nangingenot dyan. Nagsusumada kan mga nagbuburutuang istorya sa lado lokal, and siyempre nag-aabang kan mga istorya man national, international. Katuwang dyan si Angel Mustaza, siyempre Jen Matthew Baliran. Sagkod si Jimus Barrios sa samuyang social media platform. Nagtatabang man dyan Nicole Ann Gloriani sa IT Tabi, sa IT sa samuyang broadcast dyan po sa indong mga internet, lalong-lalo na po sa DCGB app, sa DCGB News Online sa Facebook, as in sa YouTube DCGB Legazpi City, Philippines. Yaon po dyan Thresia Marilitana, as in si Richard Astor. Oy, thank you so much Tabi kay digdi sa
Sa tuyang texter, maski nasa opisina, 4498. Thank you so much, Tabi, sa pagkakamuyaman na magdangog digdi sa sistema man po kang programang Tingog Kan Banwaan. Salamat pong maray, Tabi. Salamat. Kasi It is really very very enlightening na igwa man po ning arog kaan mga nag-assure man na namumuya man po sa satuyang style man kang pagpadalagan kang programa X different from other programs man po, Tabi. Yan, salamat po. Salamat man, Tabi, ha. Salamat din, maray. Salamat po. Ang number ko, Tabi, is 0961-759-0888. Smart yan, 0961-759-0888 sa Smart, and sa Globe 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. Yan, sa Globe, and igwa kita nin mga kuan ngon yan, mga pinagtalaan ko tanang makahuron. We hope na sana po, Tabi, makakonektar kita asin mabakante ang sa tuyang mga naska-schedule man na makahuron ngunya na pagka aldaw kun dakol kitang mga temas man na pinagpreparar, Tabi. Mantang kamo dyan nagluluto ng kan pangudtuhan, ha. Kumusta lamang, Tabi? Mga misis ng tahanan po, good morning. Udto na naman baga, Tabi, sabi ni News Director Mardela, rikas-rikasan ta udto na naman. Gamit siyempre ang Petron Gasol, ang kapartner po kan sa tuyang nasyon sa haloy ng panahon, Tabi, sa pagluluto. Ang Petron Top Gas Gasol dyan po sa kuan sa sa Daraga, Tabi. Sandali mo na, dali po na ta. Igo kitang kahuro na madali lang, Tabi, ha. Sige, Tabi, standby all units, ta matiyempo kita mantang na bakante po ang sa tuyang pamayukan Albay Public Safety and Emergency Management Office, si Sir Cedric Daep, Dr. Cedric Daep. Mahapot kita kan general situation kan sa tuyang kamugtakan ngunyan in relasyon sa pagprotehir asin pagmantinir kan safety, seguridad kan sa tuyang lugar may kinaaraman po sa pagtutugan na ini alboroto kan bulkan mayon. Si Dr. Cedric Daep, Doc Cedric, marhay na aga, welcome back po giraray sa programang Tingog Kan Banwaan. Maray na aga, Tabi Pio. Opo. Primero po, general situation, halos kabangang bulan na po na nasa pagmantinir kita kan mga evacuees and pagantabay ka ining peligro darakan bulkan mayon. Go ahead po. Apakawatol, Tabi, tigo akong kaoron, pero okay na. Ay, opo. Ano po ang general situation tangon yan, Sir Cedric? Almost kabangang bulan na, 14 days more or less. Ang sa tuyang pagantabay ka ining peligro kan bulkan mayon, asin ining responde niya to sa mga evacuees. Go ahead po. Sa ngunyan, Tabi Pio, pasensya na kasubagot tayo. Okay, so team kan P-Box na sa opisina na dakol ini, nagkukonduct siya ngunyan ki mapping manood sa seismic landslide, seismic generated landslide. Kaya tama-tama pag-upload mo. Yaw ni sa mga taga-P-Box sa opisina. Ay, opo. Pero okay na. Basta na nag-wave na sa grupo. Opo. So, hindi man ako dito sa Mayon. Since June 8 na monitoring, halos pa masyadong explosive ang eruption na nangyayari. Kaya nga ibaga, nasa alert level 3 man giraray ang status kani. Susog sa mga bulletins na pigpapalawas kan P-Box. Although sa ngunyan, araw kang data the other day, naglangkaw ang earthquake, ang seismicity data niya. Dara siguro yan sa pag-increase man kang rock falls, duman sa itaas kang crater kang mayon. Pero sa araw ka na sitwasyon, Pio, mantinido taman giraray itong first advisory issued kang PDRM sa Albay na sa countermeasure tang distance, evacuation lang kang limited sa 6 km radius, permanent danger zone. Okay, so iyon ang sa tuyang pigsusunod na policy, limited lang duman sa 6 mo na, Tabi, Sir Cedric. Kaya nga baga Pio,
Sa to yung number of population evacuated, hababaon mang giraray. Nasa kuyan sa nakita, nasa more than 5,000 ang sa to yung evacuees. 5,750 families, or equivalent yan sa 20,103 persons or individual. Iyo po, oho. So iyan tabi, so well within the parameters itong so sa advisory kan Fibolgs na 6 kilometers tabi na evacuation. Iyo, tabi ang reported sa mo yung population evacuated from the 6 kilometers. Oho, oho. Igo ba kita paano ngunya ning parang special na sitwasyon itong so makakonsider ta siguro na aduno kung preemptive na nag-evacuate sinda so sa San Andres sa Santo Domingo and sa Ginubatan, would that be included officially sa indong record tabi? Sa may nag-orally lamang garo, ang iba nakasabay pa, pero sa mandatory evacuation tabi piyo ang iba day garo kasabay, pero sa mandatory evacuation ta limited lang kita sa 6 kilometers. Okay. Okay. Now, ini sir baga tabi na sa tuyang pinag-antabayan ng ngunyan, I don't know kung igwanin informasyon na ipig-relay na sa Indo ang Fibolgs. Gari baga bako pang explosive. Ano po ang klasifikasyon kayo ni strombol yan, volcan yan? Ano po tabian sa Indong hiling ka ini? Apot ko kayan si Paul. Kasi mayon manual kani operation mayon manual na nasa brochure yan igwa akong kopya. Tulong klase ang pagputok ang bulkan, igwang strombol yan, igwang plane yan, igwang volcan yan. Pero dinendapi ko consider, pero ako opinion ko lang ini bako man ako Fibolgs, bako inofficial. Ako ang opinion ko sa level ngunyan na nangyayari hanggang ngunyan sa napon kang previous na activities niya hanggang ngunyan na aldaw. Sa hiling ko, related din sa strombolian type of eruption, garo yan sa 2014. Kakaumagid duman, na puro sa napigluluwas niyang lava, pero man ka nangyari kang December 31, kang, kamang 2009. So mga araw sa nakayan, puro sa na yan, lava flow. Nangunyan nga, sabi kan Fibolgs kaso hapon, sobra pa sa na yan, 1 kilometer, ang actual na deposit kang lava pon sa crater, bako siring kang nahihiling tali din nag-uurulog. So mga naka-deposit, naka-stack, hanggang sa halos 1.5 kilometers pa man sa nasabi kaso hapon ni Doc Paul. Okay. So, the way you see it, sa indong parang opinion, although bako makamo sa Fibolgs managad sir, parang kwan lang ini, strombol yan lang. Garong araw kayan, pero sinda, dahil panadayan ko consider mo niya. Dahil pa sinda, sa ang rasonin ba, sigadalan pa ni magmalayda kung ano talaga ang pwedeng i-declare nila dyan. Iyo po. Okay, pag-arog kayan Sir Cedric na basado sa indong paghihiling kan sitwasyon, nasa tama kitang response sa tuyang disaster mitigating response tabi? Iyo, nasa tama kita. Kung halimbawa, sabi kang linear type yan, nasakat kita sa evacuation up to 10 or 12 kilometers sa destructive and explosive eruption ito. Pero kung volcanic type or planian, depende naman sa parameters na mahihiling. Expand man gararay kita. Pero kung ining strombolian type, sabayan ayan explosion na magkaigo kita sa mga askolon, baka pwede kita mag-extend up to 7 or 8. Ay, oho. Medyo naglulubog po ang signal mo, sir. Hello? Halimbawa baga ngaya sa signal number 3 na nagbabagsak mo sa nasa kay lava flow, may lava fountaining, limited talaga kita sa 6 na dahil lang ang countermeasure sa lava flow and lava fountaining hanggang 6 lang yan. Pero kung may pyroclastic flow, hanggang 6 man girara yan o pyroclastic density current. Kaya lang, minsan may alam pa sa 7 ang pyroclastic density current na data na hihiling. At sa record ng Fibolgs, kung sabi may pyroclastic density current itong pag-apagtang ozone, naku iyan darakan magma-movement ng halisa, magma-chamber niya, kundi related yan sa nag-urulog na gapo na iyan sa pag-apagtang lava flow kung saan kung banggi dyan sa mga arari dyan sa vulkan, madadagog ninda ang rumbling sound kaan.
Now, nasa tama kitang response basado sa pingpapahilingkan Bulkan Mayon, sir, ano po? Nasa tama kita, based nga na yan sa contingency plan may, sinunod may, pero eksakto ang sa tuyang pagigibo. Although, halimbawa, limited lang ang activity kang mayon sa weak eruption kung itamugtat ka. Although, inisa na, sa kuya sa yung opinion, bako yung official. Pero ang preparasyon kang albay, ano manggiraray? Ang nasa plano may, ang kalatag na pwede tayong execute. Worst case scenario manggiraray. Ayun. Maski arog pa lang kain ang sitwasyon, Sir Cedric, na ipipahilingkan Bulkan Mayon, perming sa worst case scenario, an sa tuyan ng i-implementar ngo niya na sistema asin pinag-aabang over. Iyo, yan ang nakaabang. Anytime na may mahilig kami panibagong advisory na medyo nag-intensify o nag-elevate ang status niya, napaluwas naman kami sa panibagong advisory. Mm-hmm. Now, kung iyo man agad, Sir Cedric, although da ipa kukonfirmar kan Fibolks na strombol yan lang ini, kumbaga pagparadulay sana, how long will it take tabi? And kaya daw tabi, ikadaong kasyong kaya daw tabing sustinderan ini tabi, over? Kung sa local government fund, kung nag-abot yan, isang bulan na, meron sa sakiton. Pero kung nahiling may financial depletion na sa probinsya, na needs assessment kami kung ano pa mga kulang na kaitsuan, isupply sa mga requirements, then ma-certify na kitang financial depletion, and pwede na kitang mag-request sa national government augmentation, and then pwede naman kita magpalawas yung mga flash appeal sa international community for assistance dahilan sa other needs na dahil na kaya beyond capacity na kang probinsya. Ay upo. Basado dyan, sir, sa imong pahayag tabi, and i-connectar niya to duman sa tuya mo niya na sitwasyon, halos kabangang bulan na kita, 14 days, would it be safe to assume na pagkatapos ng 14 days, ma-assess na kamo sa probinsya kung igwa na ning depletion kan resources and mapaluwas na kamo ning appeal tabang national buda international, over? Pero sa nga na pagkadalagan mo niya na kan probinsya kang Albay under sa leadership ni Governor Grex. Sinabi ko nga may kasuhapon sa press con na ang alas ako 2 weeks na kita, supposedly, ang plano may for financial appropriation sa mga requirements sa operation mayon, 7 days dapat depleted na kita. Pero na-stretch sa pundo, 2 weeks na, iba pa kitang pundong available, nga na yung magamit pa. Dahil pa kami nagsicertify ki financial depletion. Kaya iba pa kitang nagagamit, mga pirata ining aldaw, o pwede pag-abuton na nito less than 2 weeks. Kaya po yung masustainer pa. Pagkatabangan man kita kang DSWD, nagigibo man kita ang OCD for assistance kay other agencies. Tapos, iba man ng mga NGOs na nagtatarabang na sa tuya, mas pwede kitang request. Kaya lang, ang threat kay NPO, 2 to 3 weeks na operation kang albay sa disaster, mas siguro ano kadakol ang financial support or commodity support hali sa mga international organization and non-government organization. Hahampangon ka kayan ang pag-abot kang donors fatigue. Yan, opo, So, nagkakaperang punto ito, the good thing is, medyo na-stretch tangon niya yung budget, ay nako, naputol na yung tawag natin kay Cedric, The good thing of this story is, sangon yan po, na-stretch yung budget, igwa pa ning natatada na budget na almost good for 2 weeks pa ata yun So, pagkataram ni Sir Cedric, naputol na kay so apod niya to, na-stretch itong budget kan probinsya duman sa initial na bungkaras kan sa tuyang operation mayon, na-stretch yung budget, and igwa pang natatada, tama yung pagdangog ko, Sir Cedric, na na-stretch yung budget, medyo naka-sustainer, as in igwa pa ning good for more or less 2 weeks patabi, Sir Cedric? Dahil nag-aabot ng 2 weeks, pero mas pwede pa mag 1 week or lumampas pang diit. Iyon, opo. Now, so sa tuya bagang pinag-aantabayanan man na donors fatigue, how would we cope on it tabi, Sir Cedric? Pag nangyari ka na donors fatigue, nag-prepare kami ng mga materials na PowerPoint for presentation. Saan mangyayari dyan, ma-request ako sa UN, sa Makati, na mag-audience ako sa Sarong Donor Stories. Ma-request ka po sa UN na ano po tabi, Sir Cedric? Na mag-appear ako for Donors Forum. Donors Forums sa UN mismo tabi, over?
yun, ginaibo ko na yan dati. Mas sa Tacloban ka to sa Yolanda. Ako ang nag-organize ng Donors Forum pang Tacloban. Kaya nainot sila magkaigwa magkausa ng assistant Spanish activities kundi maski sa recovery. Assistant na rin ito. Sila primero naka-out mga international assistance dahil yan sa Donors Forum na ako mismo nag-facilitate sa Yolanda. Gigibuhon tama na yan din sa Albay. Pag nagkataon na halimbawa 1 week before na-estimate ng kakapasona, mga 5 days before kang depletion time, then magkaigwa na kami Donors Forum. Ang kasibagan kay LPO, within 1 to 2 days, igwa na nag-aarabot. During the Donors Forum, may mga pledges na yan. Aba, so yun naan ang sa tuyang partikan pag-abang kang worst scenario tabi over. Ayo, halimbawa kung kapasong kita ki Pondo, ang priority ta for assistance, itong nasa mandatory evacuation. Okay. Now, good for nagkapira nga almost a week na lang ining natatadang na-stretch out na budget. Who will take over na tabi? Balik na sa national tabi? Ang mangyayari dyan, kung halimbawa, mag-intensify ang vulkan, dahil ang taday kita nag-expect ka, pinibagang piratas na kita, parang alba pa sana dahil pagkita 22 days. Ako, ang pag-iiling ko kanya kaya Pio, ang criticality kang status kang mayon volcano, patagan takiba interesan daw, pag medyo dahil kayang pumutok, naroon pag-iraray kayan, ma-extend pa kita up to 28 days on 32. Pag yung mga lalay, baka mag-weekend na yan. Sa kuya sa opinion, based na sa history kang mayon. Pero, kung halimbawa baga, isasabi kang extramulan type, pero nag-intensify, naglangkaw ang pressure sa laog. Nakahiling kita kay mga darakol na observation ng PHIVOLCS duman sa high frequency and volcanic and low frequency volcanic quakes. Nakapumutok yan. Kung pumutok yan, duman, makaituan na talaga external support. Ayun, oo. So either way, puro worst case scenario pala ang preparasyon niya to dyan, Sir Cedric. Oo, maski sabihin ta, halimbawa, turbulent na ngaya. So, anong type of eruption man iyan na sabihin ta, weakest type of eruption, hindi kita pwede magtiwala. Ang preparasyon ta, pero may mangyayari worst case, ang iyang sa plano, nakaantabay kami dyan sa mga naka-reserve ng mga advisors sa pwedeng ipaluwas. Pangalim, hindi kita ang delay, at susunod ka sa plano, na talaga ma-achieve ta mangyayari sa zero casualty dahil naikit sa personal na tao na yaon dyan nag-appear sa no-human activity zone. Iyon, oho. So, iyo mas natabi yan, Sir Cedric, kung igwa ka pang gustong ipasabot sa publiko, and we are not new to sa sitwasyon na initabi, iyo manggiraray, may nagparabaralik-balik pa man dyan sa laog kang 6 kilometers na delikadong lugar, permanenteng delikadong lugar. What would be your appeal, tabi? Go ahead. So kaya ang appeal, magbago sa natabi sindapio sa gobyerno, na pagbawal, baka may mga igwa mga kita mga na-challenge pag binawal mo. Kung ano talaga sinabayulit na bawal, mas lalo na-excite. Adi on na yan. Tapos, ang tutulog ko pang appeal, may naaraman ako na may nag-i-escort malaog sa 6 kilometers. Aliyon pa yan, may kita mag-escort. Kita nga na epekto ko na ipagbawal ay dyan na maglaw. Tapos kita pag mag-escort. Aliyon pa yan. Ang anin, masiguro pa na dahil ma-expose ng tao, dahil pa nagkaiwa ka-exposure ang sarang tao, pag pumetok yan na siya nakadulag, casualty yan. Kaya, ang number 1 na dapat natin giraray, mamantener ka ang zero casualty, ang yan sa pagputokang mayon. Dahil kimas kisarong injured, dahil kisarong magadan, dahil kimas kisarong missing. Sir, saro lang tabi, kindly expound duman sa nakaabot sa idong impormasyon na may nag-escort palaog sa 6 kilometers permanent danger zone. Please go ahead po. May nakaabot pa sa nain sa kuya, kaya nag-appeal na ako may ko pa yan tabi piyo na babalidate. Pero mas kinag-validate ko na uday, kaya paano ko na mag-appeal, kung bagaman may nagpuplano, at least ma-preempt na dahil na sinawag padagos. Ayun, opo. Sir Cedric, salamat din maray sa oras at mabuhay ka mo dyan sa Apsemo Tabi. Salamat man tabi. Pasalamatan ta si Eugene, tapos si Gugbaga kang day ako. Talagang very close sa mo yung communication. Maski harayo ako pero magayon sa performance. Ayun, opo. Sige, thank you so much. Pwede na ako piyo mag-retire. Dahi ka. Uyan baga, abo ka paritiron. Sumayon na dadagit.
Sige, babay na tiyo, Salamat din. Si Dr. Cedric Dae po sa tuwing nakaulay ngayon na pagkaaga digdi po sa programang Tingugan Banwaan. Oras Pilipinas, alas 9:29. An oras hatod sa Indokang. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. My name is Marge May B. Estoria, public school teacher. Habang buntis ako, may time na nag-bed rest ako. Diniscuss ko siya sa OB ko. In-explain niya sa akin kung bakit calcium aid yung binigay niya sa akin, kung bakit Hemarate FA, and kung paano ko ba ahalagaan yung sarili ko. Para sa akin, yung alagang Unilab, it's a commitment. Kung wala yon, hindi ko matutulungan yung anak ko and yung next generation. Alagang Unilab yan. Minerals plus cholecalciferol. Vitamin D3 is a generic name of calciumate. Iron plus vitamin B complex plus folic acid is a generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Masasandalan, TGP, kaibigan sa kalusugan. Matatakbuhan, TGP, kaibigan sa kalusugan. Maaasahan, TGP, kaibigan sa kalusugan. Di na mahihirapan, may maaasahan. May matatakbuhan, kaibigan sa kalusugan. TGP. Sara Geronimo po para sa TGP. Kaibigan sa kalusugan. Sa TGP, may affordable at maasahang gamot na malapit sa iyo. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Ang buwan ng Hunyo ay No Smoking Month. Samahan ang DOH sa pagsulong ng vape and smoke-free communities. Iwasan ang vape at yosi. Quit your vision now. Tumawag sa toll-free DOH Quit Line 1558. Mahalagang paalala mula sa Department of Health. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO,
Love your eyes. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige ta, babalta na kita sa programa Giraray. Standby all units ta. May ihapot lang kita kay dating congressman, now executive director kan ako Bicol. Dari-duro na ko ining tabang ha. Yugon man June almost 11,000. Yung mga sa kumbaga, mga nasa evacuees, parang sa tupad and iba pa. Kompido, maray na aldaw tabi si Pio po kan DCGB. Good morning, Pio, and sige po sa nag-aantabay sa PBN DCGB. Maray na aldaw po. Opo. Kung ining parang maabot ning more or less 11,000, 10,900 plus ata. Madyodor na kula ini tabi kung anong sistema ka ini itong sumanga nasa evacuees at ang beneficiaries nito? Tama, Pio, and while I was listening doon sa discussion into with Director Cedric Daet, ini subpon duman sa sustainability kang pondo as in para sa mga evacuees, para inibaga mga displaced bagay ni and those who are within the kilometer danger zone, talagang na-displace na walang kabuhayan niya, especially so kung iyan ang kabuhayan hali sa bukid as in naglalati. And para mas matawan ki kabuhayan during the time na yan sila sa evacuation center, ininaso na pagulayan kang Bicol Party List, and then of course ang Department of Labor and Employment kasabay naman ng TSWD na maisustineran sa indang stay duman sa evacuation center. Magkakaigwas inda ki hanap buhay. So 5,909 families saro sa kada membro kay itong pamilyang ito ma-undergo sa tupad program for the period of 30 days, 30 dias, as in tama ka, makareceive after the completion of the 30 days work period itong mas o menos nasa 11,000 or 10,900 pesos to be exact. Siguro dakulay nining tabang Pio na pisar na nakaka-receive kita sinaki mga food packs. So head of the family or member of the family will enter this program tanganing masustineran sa indang hanap buhay. As in, maging busy sinda bako sa na may trabaho, makakatabang pa duman sa maintenance and clean up kang kung saan sila nag-i-star na evacuation center, yaon man sa community gardening na kung sa indang seedlings care of the Department of Agriculture. As in iba pang mga task na kapakipakinabang within the evacuation site. Primero tabi kung pido paano niya to ini na realisar sa paagikan na sabi mo koordinasyon paano na realisar ta igwa na ba kita ning dating tupad bag even before kanso pag day pa nagpuputok ang bulkan ngayon ngunyan paano po nindo ini nagibuhan ning medyos na maka-release sa mga maabot na daw ansiring na pundo para sa mga beneficiaries na nasa loob kan evacuation center. Ano so naging papel paano so sistema kaan naka-arrive kita sa araw ka na tabang na maabot tabi? Well, one good thing is si Kong Saldi dakula ang sa iyang alokasyon pag-abot sa Bicol region sa mga social services araw kang tupad and AHICS. And therefore digdi sa tupad nakipag-ulay sa tuya ang
Department of Labor and Employment sa pagi ni Director Sen na kung pwede pondo na alokasyon kang ako Bicol Party List may alokar digdi sa emergency tupad assistance para sa satuyang mga evacuees. And we readily acceded dahil iyan pangangaipo kung nakakatao nga ni kita bako sa emerhensyang paagi, lalong-lalo na ining emergency cases. And to prolong and sustain the help of the national government pagabutig di sa mga evacuees tabi piyo. So hapon, naamanan, DOLE, Director Sen, ako Bicol Funds, and bako lang nga piyo ha, dahil dugtong-dugtong yan, dahil lang pinagsasabay-sabay kang national government. Apisar kang igwang DOLE sinda for 1 month. Igwaman na masunod naman na asistensya ang DSWD sa halagang 12,000 pesos duman sa mga kada pamilyang yaon sa evacuees tabi piyo ano. Okay. So dahil lang yan pinag-overlap kang national government at ang aning bako dubli-dubli as in we talk about sustainability. This is yun ay inisupig didiskuter ni Director Cedric Daip kasubagong sustainability kang funds tanganing mapadagos na makapagsuporta sa mga evacuees. Yan, oho. So pondo, so alokasyon kan ako Bicol, naghururong kamo, dispeso DOLE, tapos yung DSWD, na i-channel na pasiring dyan and i-implementar as tupad tabi. Well, tama po. Tupad is for DOLE, and then the assistance to individual in crisis situation, on the part naman ito kang DSWD. Pero di pwede pagsabay-sabay yun dahil to talk about sustainability, dapat di mag-overlapping ang tuwa. Iyo, dapat turo-turo good bakong sarabay-sabay na ubos-ubos biyaya. Well, tama po ka mo. And sana naman, baka dumakulon tiyo ang evacuees. Iyon na nga ni pag-iisip ko. Gari mapalista na nga ni ako kung iyan sa nang Gismil nagburubararidang na ako kaan. Well, we have the provincial government panganing imaniharian and to see to it that talagang legitimate lang na mga evacuees ang will qualify because as we speak piyo, siguro ang regulasyon mo yan na pinagpapauto, itong yaon sa nasa within the 6 kilometers danger zone. Well, it was expounded and talagang piglinaw nga ni Dr. Cedric Daip na mandatory as per law and sa indang advisory, yun talagang nasa 6 lang muna. Ano? Okay. Yes, and based on our discussion yesterday with the DOLE officials and the director, kung di ako nasa sala, igwa kitang 5,909 families na identified. Iyan, gabos yan, daing palain, makuan lang sila, matrabaho, tanganing daiman masanay duman sa parabagang alabado na sanang sige na sanang paghagad, kundi igwa maning obligasyon na dapat sindang gibuhon. Taning din ang rason na mabaog kang origo, digdi ka mo magtrabaho. Iyo, gun. Gun mo nag-evacuate ka na, may 10,900 ka, igwa pang maabot na pira pa ito, hali sa DSWD, 5,000. Nainot na sa 5,000 piyo. Nainot na, oo. May pinagbabana na benepisyo na data ko muna pag-announce piyo kasi baka masala ako. Iyo po, opo. Hindi mo na kita sa tupad DOLE. And just to be specific about it, Pio, for every family, sarong representante. Makumande, pwede magdoble. Yun. Saro lang kada pamilya. Yun, okay. So at least that's good ano. Takasubago, kahuron ko man si Dr. Cedric Mananggad. Tamang-tama, turo-turo good man na istorya ini. So on the part kan sa indo man na grupo diyan sa Bicol, sa Congress, sa national government, makakasustinir inita. So pangangaipo dai man baga mapupwedeng puro sa na papa pagkaon kaipuhan pang gastos man ano tabi. Well, tama po ka po. And the good thing is the chair of the Committee on Appropriation is taga Bicol, and he will make sure that those available funds for disasters talagang maiwawara siya digdi sa tuyang mayon evacuees. Okay.
Iyo masanatabi yan ta maasikason ako, mapalista na ako sa evacuation. Makatana-tana wala ko ning maray-ray. Salamat, Pio. Sige, thank you so Marinado. much. Thank you so much. So, nga tugang si Congressman Pido Garbin Jr. and Executive Director po kanako Bicol manungod sa siring na impormasyon. Ano po? So yugon mo andiyon baga ano soon mari-release na po yan ng mga beneficious financial na yan tabi sa mga evacuees niya to. Ipagpadagos mo Jun yung biyuanaan sagkod na matapos then baka most probably mabareta na lang kita. Go ahead. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Initabi si Kapitana G. Samaro Mobio ni Kanablang Bulod Pidoran Albay. Idi sa mga kabubuldan nin Pidoran, pirmi kaming pinagbisita ni Congressman Didi Cabredo. Tinuruan niya kan mga tao idi na maghigos, magtaranom, tanganing magkakaayuning pagkaon. Kantugon samo ni Kong Didi Cabredo, idi magpara asa sa gobyerno. So mga kababaihan, tinabangan niya nin pagkakaayunin kapital para magkanegosyo. So mga asawa nin kababaihan, tinabangan man niya na magkatrabaho. Payaba kami ni Kong Didi Cabredo, kaya payaba mo man siya. Serbisyong progresibo sa tercer distrito nin probinsya nin Albay. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe. 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe, 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Padi! Gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw day magpara problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa nung meat shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tosino, halit sa Pampanga asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa nung meat shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantuan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternativo? Lalo na po itong corn coffee. Marami, effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alboris Baribar, taga FTI. Pruweba sa kaepektibo ng corn coffee ng Doc Alternativo. Ang corn coffee exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, at sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neozep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neozep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorophenamine Maleate Paracetamol is the generic name of Neozep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. So, text ni Migong King, basahon tagiraray taso sa iyang bayaw na maaram na tabi. So bayaw ni Migong King Reynaldo, ang ngaran si Rodrigo Romero y Antones. Ilulubong na po ini sa nag-adang-adang na Biyernes, Hunyo 30. Alauna nin hapon may misa de requiem sa St. Joseph Parish Church. And diretso na po sa Bangkirohan Catholic Cemetery pagkatapos kang misa di requiem. Kaya condolence sa familia kan bayaw ni King Reynaldo. Ang ngaran po kan bayaw ni King Reynaldo, so nagadana si Rodrigo Romero y Antones. Sa Hunyo 30 na tabi ang lubong, alaunan hapon may misa di requiem sa St. Joseph Parish Church. Then diretso na po sa Bangkirohan Catholic Cemetery. Yan. Naglangkaw na Indimar yung presyo ng petrolyo naman. Lampas piso. Iyo sa pinagsabi ta kasuhapon. Pinagsusubaybay ng permi ni Indimar. Tanganing kita po well appraised and nainformaran, makapagkarga, makapag-antisipar. Sobra sa piso, so inilangkaw both yung diesel and yung gasoline, pati yung sa kerosene ata Ang kerosene, 1.20. 1.20. 1.5 sa diesel, 20 centimos sa gasolina. 20 lang sa gasolina. Di sa gasolina. Roger. So both yung sobra sa piso is the kerosene, yung gas, and yung Roger. diesel. Yan, yung pigihiwalay yan. Oo. Alisin sa wrong row, pigihiwalay. Yun ang diesel sa kerosene. Yun nagmahal.
Iyo, thank you so much, Andy Mar. Diit lang suid tinaas sa gasolina, 20 centimos. It is because yung kwan ata may nagbawas ning supply. Yung saro sa miyembro kan Organization of Petroleum Exporting Countries. Plus, so Estados Unidos de America nagpo nang mag-stockpile ata So, naglangkaw sa demand sa US. Kaya yan, apektados o pangkinaaban na merkado kan petrolyo. Those are the major factors na naka-affectar kan, kaya nag-trigger kan paglangkaw na yan kan presyo kan produktong petrolyo. So yan po tabi, effective na yung kasubagong alas 6 nin pagkaaga. Itong sa Saudi Arabia yata yun naamay nga ni sa indang pagbawas nin kunyan, nin produksyon, supposedly July paan i-implementar. Kundi iguana na inot na sindang niya na magbawas ning supply, ning produksyon kan petrolyo. Ta sinda baga so membros kan OPEC, Organization of Petroleum Exporting Countries, mga kwan iyan. Mga nasyones kadaklan ka iyan nasa Medio Oriente. Sina so nagpuprodusir nin mga crudo, gasolina, gabos, gas. Pero yung good news, yung LPG, bumidaba. Yan, bumidaba yung LPG. Tabi, aroglakan, very erratic na permi ang pamresyohan kan petroleum products tabi sa satuya. Taod-taod, pag-uristoryahan niya to ang sitwasyon kan bagas naman sa Pilipinas. Yan lang po kamo. Dahil maghali ta June, pwede na yan hanggang alas 10. Sige, pasok na natin yan din mabareta si Angel. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Ikasan nyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Woko, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Tara, mag San Miguel Pale Pilsen tayo. Buksan mo dyan. Tatapatan ko dito. Meron yan sa tindahan. Drink responsibly. Wooly & Sons, home for trusted energy-efficient home appliances such as smart or Android LED TV, washing machine, air conditioning units, and IT products in your business. Choose on a wide variety of selections on trusted brands, especially chests and upright freezers, display chillers, cooking range or oven product. Avail through cash, credit card, institutional sales, or enjoy our easy in-house or flexi payment installment plan from 3, 6, 9, and up to 12 months installment plan, and grab your exclusive promotions, cash discounts. Message us for more information and great offers at our official Facebook page, Wooly & Sons Corporation. Basta Appliances, Woolies. Brought to you by Panasonic. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Dok Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZJ.
DCGB. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asintarabangan Season 9. Walang humpayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampiyon sa urugmahan, karantahan, asintarabangan Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, karantahan, asintarabangan Season 9. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Oh, padi! Nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na si Nunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansayin ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Eksaktong alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sisiguruhon kang National Security Council o NSC na masusunod ang mga probisyon sa kasunduan na pinirmahan kang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP as in National Intelligence Coordinating Agency o NICA katakod sa power transmission assets. Sigon kay NSC Assistant Director General Jonathan Malaya, sa pagikan MOA iyon maproteheran ang nasyon kontra sa anuman na patakot. Sigun kay NSC Assistant Director General Jonathan Malaya, sa pagikan MOA iyon maproteheran ang nasyon
sa anuman na patakot nin hacking. Dugang panimalaya na daing dapat na ikaadit ang publiko dahil maski kapartner digdi ang nasyon kan China, mga Filipino citizen ang magmamanihar kaini. Sinabi niyang selaram kan MOA, ani ka ang mag-integrate kang intelligence information hali sa man iba-ibang government instrumentalities mantang ang intelligence agency man ang magtataon in power grid kan impormasyon para suportahan asin ingatan ng transmission asset kaibanan pagpapakusog kan cyber security capability. Yan ang pang alas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarine Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Hua! Huha! Migong King, mapalista ka naman. Mapalista na da si Amigong King. Good morning dyan, Tabi, sa mga nagdadangog. Ito pala na, yung listeners niya to dyan, mas magayon na maka-install ka mo kan app kan DCGB sa cellphone nindo. So pigwa para uro-utro taman baga Tabi sa programa. Mag-install na ka mo ning AM radio sa cellphone nindo, yung madali man lang. DCGB app, yung DCGB live, araw ka ini di may cellphone ka mo, may data, may load ka mo data baga or may internet. Magdumang ka mo sa search engine yung Play Store, then hanapon nindo DCGB live app. Yan, i-search nindo ito DCGB live app, i-click nindo ito, maluwas yan dyan mismo, so logo kan DCGB. Tapos pag nagluwas ito, i-click naman nindo install. Yan. Ma-download yan, ilalaog sa cellphone nindo, tapos i-install na dyan. Then presto, igwa na ka mo ning AM radio sa cellphone na naka-tune in permi sa DCGB. Yan, yun. Taan mga cellphone baga ngunyan, kadaklan FM Iyan po, igwa ning DCGB, AM band, ilaag nindo sa indong cellphone. Tanganing maski sa ka mo magduman, igwa ka mo ning data, nasa internet ka mo, Tabi, kung nasa opisina or what. Yan, may data ka mo o may internet, DCGB, AM radio sa cellphone nindo, Tabi. Yan, diyan ka mo magdangog sa arin man na programa sa maghapon sa DCGB poon sa kay BP Henry, pababa sa Muya digdi nara Endimar, pasiring dumang kara Angel, kara Jen, kara Nonoy, kara BP, then pagkapon naman sako din sa mga masunod pang programa maghapon. AM iyan na radyo sa cellphone. Yan. Madali man lang, online ka mo, naka-data, madumang ka mo sa search engine, yung Play Store, hanapon nindo DZGB live app. Yan. I-click nindo ito, i-search, maluwas yan yung logo kan DCGB,
So yan bagang green buda puti yan na DCGB, i-click nindo install yan, tapos ida-download yan. Pagka-download iyon na yan, i-open na nindo yaon na presto DCGB AM sa indong cellphone sa yan, o pwede man sa Facebook baga, okay man ito DCGB News Online yan. Pero ang karahayan kayo ng DCGB app nasa cellphone mismo nindo ang AM radio, garo masa na AM radio na yan. All you need is yung data and yung internet connection baga tabi. Maski sa baga ngunyan may internet na, pagkatapos yung data kayang-kaya na baga tabi. Nadadangog nindo ang kabos na programa po sa DCGB. Maray na agad yan sa mga nag-antabay man sa DCGB News Online man po nasa tuyang mga suki man na nagpaabot kan sa indang paramdam digdi sa tingog kan banwaan. Sino-sino ba to? Si Migong King yaon dyan, and then si Rin MP Llamoso, tapos si Madam Celeste Belga from Barangay 2 EMS Barrio. Good morning sa indo tabi dyan from the Philippines. Yan, paki-share nindoan sa muyang program tabi dyan sa DCGB yan. Kasuhapon baga tabi na iluwas ta na duman sa Bicol Target. Ay gawa man po kitang programang Bicol Target paghapon. That's 4 to 5 PM. Ang format po halos pareho, public affairs tabi, news reports, analysis, and kung iguang gustong magpartisipar, minapartisipar. Pero mostly, pasensya na po, digdi sa tingog kan banoan, di ko kaya na naakomodar paminsan ng mga text, although maski diit nga niyan ta, because of time constraints, bago pong halawig ang programa ta Kaya ayun na po yan na paminsan nakakabasa kita na mga text ni Dungani, siguro mga 4-5, swerte nang nababasa taan 2. Yan, pasensya na po tabi talaga, pero well appreciated po yan, maski arog po kanan sa tuyang listeners volume. Salamat pong maray. Duman sa pagkahapon na tingog Bicol Target, nailuwas tayo ni duman na sa later portion na ma-wind up na nga ni kita kasuhapon. So pigsusubay-bayan ta sa lado nasyonal na hiro-hiro na naman kang pamresyohan asin supply kan bagas asin paroy. Now, several days ago, siguro 3 days, ang pagkaagang-aga, mga alas 3 nin aga, nag-iinirib na kita ning bareta sa lado nasyonal, tanganing ang pagtukaw tadigdi, igwa kita ning ideya kan mga nangyayari sa nasyonal and sa internasyonal, buda lokal. Saro ini sa nagbutuan naman, ining paglalangkaw kam presyo kan bagas sa saudan. Okay, di naiistoryatan anduman sa Bicol Target kasuhapon. We should be very, sabi na nga ni, analytical and very critical sa mga nagbubutuang istorya, lalo na sa telebisyon, ang pagkabanggi. Taarog ka ini po Pero bago yan, may report muna kita dyan sa luwas. Dahil po maghali pag uri-restoryahan taan, tamang-tama, udtong yan, ang sa tuyang pinagpipiparar panguntuhan, kasabay na dyan ang bagas na sa tuyang sasapnaon para sa panguntuhan. Manungod ini sa bagas tabi Sige. May report muna si Compadring Al. Compadring Al, anong nangyayari? Go ahead. Apresyadong maray padayon gobyerno provinsyal ang mga ayudang pigtatao kan mga national o international figure na nagbiresita digdi sa Albay, alagad dapat man giraray masabutan kan publiko na konminsan na misinterpretar ang informasyon. Siring sa pagbisita kay ito ni DILG Secretary Abalos Jr. na nagsabi baga na igwa daw kay 50 tons na food packs ang ipiglunar ka UAE para sa mga mayon evacuees. Alagad piglinaw ni Gobernador Attorney Grex Lagman na bako man talaga 50 tons takon kukumputon ang 1 ton is equivalent to 1,000 kilos. Kaya meaning grabe ang food packs
na ipinagwagas digdi sa mga para sa mga mayon evacuees. Pigalinaw kan gobernador na food packs man sana an piga panao bako na tuni-tuniladang food packs siring ka na pagsabot kaniba. Kaya yan ang paliwanag man ka na gobernador, and anyway, apresyado niya man ang mga ayuda bigitang yan kan mga bisita. Lalo nga yan, may additional information naman na sa maabot na Hulyo 2, may maabot na Chinese ambassador. Dahil paaram ko na ano man ang daradara kaning regalo o kaya ayuda para sa mga mayon na evacuees. Pero sa informasyon, may evacuation center ining bisitahon somewhere digdi sa 2nd District kan Albay. Yan. So yung yan tabi pare ang mga latest pang informasyon digdi sa Kapitolyo, Alar Mario. Thank you. Salamat kumpadring Al sa istoryang yan hali sa Kapitolyo. Bubeltadahan ta po yan one of these days ano. Ayan na report ni kumpadring Al Armario ano. Sige, dumana kita sa tuyang naputol na tema ano manungod sa bagas ano. Now, na istorya ko na sa Indo kaswapo na tandaan niya ko nindo the following days niya ko magiging prominent ang istoryang ini ang manungod sa presyo kan bagas sa saudan. Dahil nga ni kita baga nagsarong aldaw o yan na kasubagi iyon na po ang mga mayor nakasabay sa mayor na mga istoryang pigpipresentar po kan national televisions. Anhalangkaw na presyo na po kan kada kilo kan bagas. Kunyang pinagsusubaybayan niya to, pinag-interviews sa mga resource person duman sa Metro Manila as early as 5 a.m. Yung grupo ng agrikultura, Department of Agriculture, nagluluwas na, iyon na nga sabi na we should be very analytical. Magmaan kita ning marhay sa mga nagbubutuang informasyon. Analisaro niya itong maray. Ano? Ang rason, kung natatanaglang ang presyo kan baga, saro sa mga rason is, halangkaw na daaso presyo kan paroy. Yan. Natatanaglang so presyo kan paroy. Ang rason naman is, inabot daan ning tag-uran, gulping tag-uran, dahil nakapamaraning marhay, plus yung paglangkaw pa kan mga farm inputs, including yung ining so abono. Okay, now sabi kanibang mga kukuha niya tong ideya ano, these reasons are flimsy, kumbaga bako masyadong tenable, bako masyadong kakurukumbinser tananata ngaya. In the very first place, kung ang rason ngayon kukuhaon, tutubudan niya to is dahil nakapamaraso mga parao mata inabot ning tag-uran. Kaya nagmahal na su presyo kang paroy sa merkado. Bako baga ngayang kanakalis man na mga dekada, kanakalis na mga aldaw taon sa Pilipinas talagang may tag-uran kita. Pero dahil man yung nagiging efekto, dahil man pigha-highlight na igwaning efekto sa presyo kan bagas sa merkado. So, there goes ngayon nata, flimsy ang rason. Natural na baga ngayon sa to, ang pag-uran. Kanakaagi pa ngayong istorya kang Pilipinas, kanakaaging pagdalagan kan pag-exist nga kang Pilipinas, talagang iabot ng tag-uran, ang pag-ani kan paroy. Pero dahil man ngaya, pinag-equate sa paglangkaw kang presyo kang bagas. So, baka ngaya something is doing something na naman tanganing kumbaga mag-crear ning sitwasyon. Tuod na bagay kitang Pilipino, nasa cycle na bagangayan kan mga parao man na iabot pa minsan maning tag-uran, pero dahil man minalang ka ang presyo kang paroy sa merkado, kan bagas sa merkado. Yan. Kung tutubudan ta pa ngaya itong naglangkaw sa mga farm implements, arog kan farm inputs, abono, naglalangkaw man baga ngaya ka ito kan mga nakagingal daw, pero dahil man ngaya ning signifikanting paglangkaw sa presyo kan bagas sa merkado. Ano ngayang gustong sabihon? Taod-taod, may report muna kita. Ano ay nahihiling kan iba na nag-aanalisar kan sitwasyon duman sa Metro Manila?
Taon-taon, may report muna kita, si Compadreng Jomar, yan sa 1st District. Compadreng Jomar, Diyos marahin aldaw man tabi, please. Go ahead na. Salamat pa rin, Pio. Good morning mga parantapay. Sa dagdag na bareta, sarong ordinansa ipinagbubusol ngunyan sa Sangkuniang Paglungsod ako na may pasar, may koneksyon sa pagpautob kan price and law, bako sana sa mga physical na tindahan, kundi maging sa online. Ang naunambitan na ordinansa, yun pinagbubusol ni City Councilor Carol Z. Gasto sa pagsasabi na kadakol-dakol ngunyan na nagbutuang mga paratyenda may koneksyon sa online, mga online sellers, alagad dai man nagbuburugtak nin asing kinakaipuan pa na magapot ang mga customers para para aramon kung anong presyo, then nagkakaigwa pa nin tarawadan na pribado na sa PM na minsan sa mga bako man mahilig magtawad, iyuan nasa samantala kan mga overpriced na mga paninda online. Sa iyang sinabi na kaya nga nagkaikuha ni price tag law sa mga physical na tindahan para maiwasan ang tarawadan asin tayo makapagsamantala sa mga negosyante na mina-overpriced sa inakaipuan banda na maipautob ini sa online selling. Because, nahulo na po kita business is open here in Tabaco and then nahulo na online. So, dahil po nung nag-rani sa kuya na sometimes ang mga consumers, mga buyers, ay po sinda na yung price tag. So, mahapot po sinda, pagbalik po ninda, niraray, iba na naman ang presyo. So, syempre, if we look at the price tag law, it is required talaga na all business establishments dapat igwa pong price tag. This is to protect the consumers. At the same time, they po pabaro-bago ang mga prices. So, yan ay tagawin ang regulation for online selling. So, iyan po yan ang adalan ni DTI, how to monitor. Si City Councilor Carol Siga, dahil yung sinabi, kanapatukan din si GB News na ano ang tratamiento sa mga online sellers na dahil man sakop kan tabako susuk sa iya. Ini ang naipit nindang pinagadalan mo niya katuwang ang Department of Trade and Industry. Tanghaling na mapinalaraan itong mga online sellers na maski nasa luwas kan sulat kan tabako ang basic kan sa inyang mga negosyo. Kumanday ni imposibilidad lang mas din na binanggit ni Kagawad Carol sa DCGB News, kung narang probinsya, alagad igwan na ang probinsya na matrayong kung nakapagpasar nin ako kaining ordinansa na gusto niya man na maski digdi sa syudad ng tabako maipasar. Roger. Yan sabi, pati ang mga dagdag na barata, Jomar Bian, DCGB. Thank you so much, Compadreng Jomar. Webaltadahan tama niyan, one of these days sa mga programa niya ato, ha? Yan na ipinagbabusol yan sa City Government of Tabaco, particular sa Konseho. Yan. Now, balikan tayo itong istorya manangod sa bagas. Duman sa Manila, naglangkaw na po sa presyo kan bagas kada kilo. Okay. Yun na nga ito, i-connectar ta, sabi so rason, naglangkaw da sa presyo kan paroy ta, kasubagong aga, so rurun duman sa Manila, inabot daning tag-uran, so pag-ani, dahil nakapamara, kaya mahal so paroy na nagresulta sa mahal na ng kilo ning bagas sa saudan. Sabi naman kan Department of Agriculture, nagmamahal ngayon, nagdarahay na ngayon ang quality kan bagas. Kaya ito baga, pag sinabing NFA, maluyang klase ko yan. Ang NFA talagang pwede mo nang ikumpara sa kunyan sa commercial rice. Okay? Then, so farm inputs pa, including yung abono, naglangkaw. Now, iyan ngayang mga rasonan, basado duman sa mga duro diskusyon sa Manila, ang mga rasonan, existido na sa Pilipinas, disdi pa kang panahon. Ang pag-uran ngaya, talagang iabot ng pag-uran, pero day man ka ito ngayon ng signifikanteng paglangkaw sa presyo kan baga sa merkado. Iabot ba ngayon ng tag-uran paminsan ng pag-ani, day nakakapamaratulos, day nin paglangkaw sa merkado. So presyo kan mga abono, ka ito pa ngayong sarong taon, nagralangkaw na nga yan, pero day maning masyadong epekto ngaya, sa presyo kan baga sa merkado, ngunyan sa na ngayon, nag-iitaas nin bigla.
So, analisaron ta kaya, pag hilingon ta, we should be very critical, May nagbuto man na impormasyon na may dakula ngayang posibilidad na may nagkakawat na naman ngaya sa sato. Posible ngayang may nag-hoard and nagmamanipular naman kaayan. Tananata, nakakasabi ngaya sindakaan. Itong sumanga rasones na pigasabi na iyon factor ko nata ta naglangkaw sa presyo kan bagas, existido ng dati iyan. And dahil yan ang efekto ka itong gayo, as in dahil nahahype masyado kan media, so paglangkaw kan bagas, kun igwan ng efekto sa merkado. Now, sisay nga yatabi ang pamayukan Department of Agriculture. It is nga di President. Yan. Remember nga yan na kung igwa ka ngayon ng ibang motive, say nga for instance, politika, pag sa imong inattacking issue is manungod na po sa pagkaon, lalong-lalo na ang staple food which is rice, iyan ngayaan sa rong aspeto na very vulnerable ang nagkakaput kan pwesto. Lalong-lalo na ngaya, taan nagkakaput ganyan kan pwesto kan Department of Agriculture, siya ang sekretaryo is no less than the President. Yan. So, ini, ang sabi ka niba, mga malikot na pag-iisip lang. Tibaan ngaya, igwaning grupong nagmamanipular na naman, gamit ang issue kan bagas, tanganing madagit so tawo, at the same time, igwaning political gains, ini tabi dahil kita nagtatarap na tibado yun ang nangyari. Mga bana-bana lang ini. Baka may sabi na nga ni, ulterior motive na gigamit sa ng pangibabaw, supresyo kan bagas. Na ang target ngaya, su presidente, na madagit so tawo, sa presidente, ta su presidente yung bagang nasa DA, siya pa ang presidente kang Pilipinas. Which sabi na nga ni, i-connectar ta ini, duman sa Manila, sa Bareta Kasubanggi, igwa ng mga pigi-interview na pig-uunambita na yun su presidente. Hain mga eso ko ang presidente siya, bagang ngayon Secretary Agriculture. O, yun na. Hain nga su panuga niya nga araw kayo, iyon na. Kinagat na ngaya kan tawo. Maybe ngaya, the target is the president himself. Yan. Yeah, pag ang issue na baga is pagkaon, ang tao talaga madadagit. Yan. Ini ngaya. Bear in mind ngaya. So presyo ngaya kan sibuyas kay ito kinawatan. So supply buda so presyo kan sibuyas kinawatan. Dahil ngayon nag-triumph duman ta na nakurtar ito kan gobyerno. Na found out na may hoarding talaga. So, na found out nga ni ibaga sa mga hearings both sa Senate and sa lower house, babae ang nagmanipular. Sibuyas Queen. Yan. Sibuyas Queen. Dahil ngayon duman nagtunong sa gobyerno, inimbestigaran nito, may nagmanipular. Nadamay na naman sa presidente. Ta siya bagang ang sekretaryo kang DA, siya pang presidente, di niya nga nakokontrol ini. Pero dahil ka ito kung igwa man nga ng political motive ito, so sa sibuyas, so kontrobersiya sa sibuyas, sa presyo and supply, dahil nga nagtriumpo, nakurtar ito kan gobyerno. Now, sinunod ba ka ito subawang? Diit-diit na nagbubutuan naman ko tanan, naglalangkaw naman nga sa presyo kan bawang, ililuwas na baga pa diit sa mga national television ka ito. Dahil man nagtriumpo naman, ngunyan subagas na naman po ang pig-atake. Yan. Now, on the agricultural side, baka mananggad igwa ng efekto. So pag kung na ito kamparoy, so inabot ng tag-uran, baka may efekto mananggad direct effect duman sa presyo kan bagas na sa merkado. Now, on the political side, ang iba man na mga medyo advanced mag-isip, baka ngayon iyo ng katuyuhang kaan. You attack the staple food, you will attack the president, madadagit ang tao sa presidente, tas siya ang Secretary of Agriculture, and siya ang presidente, igwa ng political gains, duman sa mga dagit, as in, kontra sa administrasyon. Yan. So, yan po, tabi ha, mga bana-bana po yan, and pinaghiling kan iba na, baka, iyon ang nasa likod ka yan.
na pangyarang indig di sa tuya ano tay lingon nga nindo. Dati naman bagay kita rin pig-uuran. O iabot nga ning uran man paminsan ng mga tag-ani. Pero dahil manahype so paglangkaw kang presyo kan bagas. Nagalangkaw ang mga presyo kan abono. Dahil man ngayon nag-hype ning maray so istorya ngayon sa merkado na naglangkaw so presyo kan bagas. Iyon na po yan ang mga nangyari. Inda ko sa natabi, iyan po napigre-relay ko sa Indo. So mga nagbubutwa na po iyan na kuan duman mga analysis man sa mga sources man niya to ang pagkaagang-aga. Dakul po iyan pagkaagang-aga as early as 4 a.m. Igwa na po nin mga statements ang mga gobernantes niya to dyan, including yung mga key players na mga involved sa issues tabi. Yung grupo kan agrikultura, yung secretary kan DA, yung mga nasa tindahan, mga merkado. Pigi-interview po anduman sa Manila ang pagkaagang-aga. And igwanin mga nag-aanalisar ka na movement na kan mga istorya niya beyond duman sa nahihiling niya tong bareta sa telebisyon. Igwa po ni nag-aanalisar ka ayan, igwa ni nag-isip beyond sa nahihiling niya tong mga news na ayan diyan sa telebisyones. Ano tabi? Salamat po kan sa inyong pag-antabay. Amang Diyos ang magbantay, tulos pong masunod. News Director Mardela, ako man po si Pio Fernandez. God bless us all. Sa inyong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan.